Sara ai nu wa ni, hpung sha ni yawng ngwi pyaw nga u ga, dai ni, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi shani hta e, ndai Karai Kasang man myit si hta, ndai nawku daw jau ai shaloi, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe, woi awn myit na, hkaw tsun na ahkying ten hpe hkam la lu ai majaw, shawng nnan, shagrin shadan jai lang nga ai Karai Kasang hpe chyeju dum chyeju shakawn ai hku re ai, ngaw. Ya jang gaw, sara manam ni mung du, dai gaw sha, anhte nawku hpung gaw mung, ye, yawn hkyen ai lam ni, ndai zawn nga ai, mu da re shaloi, mungga hpe myit ai di, hkyen wa shaloi, dai ni anhte langai hkrai a, sak prat ngu ai gaw, ngu ye, yawng Karai Kasang lata kaw sha re ai, dai hta n-ga, nam mare kaw mi nga nga, grai rawt jat sai, galu kaba sai, myu mare kaw mi nga nga, tsi hpaji ni manu mana tsaw ai kaw mi nga nga, ten du jang gaw, ye, Karai Kasang woi la shaloi gaw wa ra ai lam, dai ni hpe bai myit du nna nang e, mungga hpe hkyen wa hku rai nga. Dai shaloi ndai, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 20 kaji 1 kaw na 16 du hkra lawm ai lam hpe myit dum lu ai re ai, ngu ndai kaw e mahta na mungga hpe hkyen da ai re ai. Ndai hpe e hti re shaloi, shawng e ndai mungga hpe na ga li, ndai mabyin lam, ndai Madu Yesu Hkristu ga shadawn jaw ai ndai hpe e, sara nkau mi, sarama kaba ni, sara kaba ni hkaw tsun ai shaloi, ga baw jaw hpe gaw ye, shawng shawng ai ni gaw hpang hpang na re ai nga, ndai baw ni ga baw jaw na, hkaw tsun ai hpe grai na ga ai. Dai shaloi ngai ndai hpe bai, ngai bai hkyen lajang ai shaloi gaw, ga baw jaw na wa ngai wa baw bri sai le, ga baw jaw na mung na i, ngu na, ndai hte kaw na lam hpe hkaw tsun let, ngai ma n sharin la ai hte n-gun la ai lam gaw rai sai. Dai wa ga baw jaw hti taw shaloi ngai, chyeju hte shabri shabrai ngu na ngai ga baw jaw da hku re ai. Dai shaloi, chyeju ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na shaman ya ai, jaw ya ai. Ndai shabri shabrai ngu gaw, nang ngai anhte shagu shaja nna, galaw nna, lu la ai lam hpe shabri shabrai ngu tsun ai. Karai Kasang na chyeju gaw anhte grai shakut nna, anhte grai galaw di nna, lu la ai lam n re ai ngu hpe shawng e, ndai ga baw hpe ngai jaw da ai lam hpe shawng machyi mi tsun dan mayu hku re ai ngaw. Ya ndai Mahte Yesu Hkristu shi ga shadawn jaw da ai, sun galaw ai lam ndai sun gaw e, nchyang ni hpe e shi sa tam ai, sa saw nna, bungli galaw shangun ai. Dai shaloi bungli shanhte a tsun nga nga, ni za hka e garan jaw ai lam ndai gaw mu da lu ai. Ndai ga shadawn hpe hti ai shaloi, na shaloi, anhte na myit hta gara hku hkam sha i ngu shaloi, nanhte gara hku hkam sha kun n chye, ning ngai na myit hta shawng shawng ma ndai mungga ni hpe na shaloi e, chyinghpawt grai jau wa na galaw ai, e, lap ni lu ai. Aw, shana de tsun nga bungli pat wa mahka shang ai, hkying 3 mi ram sha tsun nga, hkying 3 mi ram sha sa galaw mung, lap ni sha lu ai. Chyinghpawt grai jau wa na e manu na yup shi n hkru hkra na shagu shagu shaja ai timung, dai ngut wa na mahka bungli pat aten du wa shaloi e, sa kagat shang na galaw ni mung, lap mi sha lu shaloi, maren sha lu shaloi, myit hta gara hku hkam sha i nga shaloi, ndai grai jau na galaw taw ni hpe matsan dum ai, i, nau n tara ai zawn na hkam sha di, shanhte gaw grai jau na galaw ai, li ram she ba na, chyinghpawt yup n hkru hkra i, anhte chyinghpawt gaw rang gaw chyinghpawt jau dik ai, hkying 4 na wan ning hte sa law, i, yup n hkru hkra na, pahtawng zawng htat e ya hta ne, sa ai, hkying 11 n ga galaw ai. Taw, last order rai wa sai nga sha sa htim shang na sa galaw ai ni hpe mung yan mu ni. Chyinghpawt hkying 4 kaw na rawt na galaw ai ni hpe mung, aw, hkying 11 ga galaw ai hpe mung, yan mu ni jaw shaloi gaw, han dai anhte seng madu gaw, na, ai, ndai gaw galaw ra ai, anhte doi kahpawt hpe jau na sa na galaw ai. Ya shi gaw ya myit hta she, htim bang wa wa, shi hpe mung mu ni jaw, ngai dai hpe kaw na galaw hpe mung mu ni ya jaw, jang n tara zawn nga hkam sha ai, n ya ta ai zawn nga i, myen hku tsun nga, dai zawn nga hkam sha ai, pawt mayu zawn nga, ya ndai ga shadawn hpe anhte hti wa yu shaloi na yu shaloi mung i, rai nga i, tsun nang tsun ging ai gaw rai nga, matsan jan jahpat jau jau na, dam jau na shakut na galaw mung lap ni sha lu, dai bungli ngut wa mahka shang galaw ni mung lap ni jaw rai yang gaw, she rai le, shawng shawng galaw ni mung she loi mu she un sha nga she pawt mayu goi nga na, myit ai, hkam sha lam nga ai re ai, ngaw. Ya ndai ga shadawn hpe e, Madu Yesu Hkristu a hpa baw majaw tsun ai i ngu shaloi, ndai shawng daw 19 kaw e sat sat ai yin ai wa. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 19 gaw, Petru gaw Madu Yesu hpe san ai i. Shaloi Petru htan nna, yu u, anhte gaw arai yawng mayawng hpe kau da nna, nang kaw hkan nang saga ai, dai rai nna, anhte hpa lu la na rai ga ta, ngu wu ai. Petru, Madu Yesu hpe san ai i, anhte gaw nga ma grau tawn kau da na, rai sai, okay, na hpang hkan ai, Madu Yesu Hkristu na hpang hkan ai, anhte hpa baw mi lu la na rai, nga na, Yesu hpe san ai lam rai nga ai. Dai shaloi ndai wa Yesu tsun ai, 29 kaw hti na yen, nye amying matu mara, nta, kahpu kanau, kajan, kanu kawa, kashu kasha ni hte yi hkau na hte hpe kau da ai wa kadai rai timung, htam law law wa lu la nna, htani htana asak a sali wunli hkam la na ru ai. Rai timung, shawng na ni law law wa hpang hkrat na mara ai, hpang hkrat ai ni mahtang shawng na mara ai, nga na, Madu Yesu Hkristu ndai gaw bai tsun dan da ai hpe mu mada lu ai. Shawng na ni, ndai Yuda amyu masha ni, Karai Kasang hpe chye ai, hpan na matu Karai Kasang hpe chye na, shanhte Yehowa Karai Kasang hpe chye ai, rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe n chye ai, n hkap la lu shaloi gaw, shanhte gaw, grai shawng nna hpan na matu Karai Kasang hpe chye ai, kamsham ai rai timung, hpang hkrat ai ni dai mat ai, ngu ai lam hpe, ndai gaw, anhte chye na lu rai nga ai. Dai hte nan bai matut mung, Madu Yesu Hkristu ya ndai Mahte daw kaba 20 gaw bai tsun wa shaloi, sumsing lamu a mungdan gaw tsabyi sun hta amu galaw ai masha saw bang na, jahpawt jau jau e kru sa wa ai nta madu hte bung ai. Dai wa gaw lani mi hta gumhpraw dap ni jaw na ngu nna amu galaw ai ni hte bawng jahput nhtawm, tsabyi sun de shanhte hpe shangun dat mu ai, nga. Jahpawt jau jau rawt na da, ndai bungli galaw na masha hpe, ndai tsabyi sun madu gaw, shaga la, saw la na, shi sun gaw amu galaw, bungli galaw shangun ai, ngu hpe chye lu ai. Ndai ten hta na, bungli galaw sha ai ni gaw, da, anhte ya da zawn, lahka za mung n nga ai ni re ai, da, ni za hku sha, lani mi galaw, lani mi lu, lani mi shanhte lap ni lu ai gaw, da, dinghku nta masha mali manga atsawm sha hkru hkra lu sha ai, ndai aten ladaw re ai, da. Dai majaw, lani mi lap ni lu ai sha na matu gaw, nta masha ni hkru hkru lu sha ai, lu tawt lai ai re majaw, lani mi, lani mi, ndai gaw lap ni, lap ni jaw na, nchyang saw ai, shaga ai lam, law law galaw ai hkying ten re ai, da. Dai shaloi, ndai gaw, bungli, ndai gaw, bungli madu ngu na gaw, ndai gaw, anhte ga shadawn jaw da gaw, Karai Kasang wa, Madu Yesu Hkristu a hpa hpe ndai myen hkungga pawng sa ai i nga shaloi, sun madu gaw, Karai Kasang re ai. Ndai tsabyi sun gaw, tsun ga nga yang, Karai Kasang a mungdan hpe ga shadawn jaw ai. Bai na, ndai sun gaw nchyang shang ai gaw, nang ngai anhte ni rai nga ai, ngu hpe, dai ga shadawn jaw da ai, chye shangun yu lam rai nga ai. Dai shaloi, ndai sun madu gaw, bungli galaw ai masha hpe tam ai shaloi da, jau jau rawt nna shi gaw sa tam ai, sa saw ai nga ngu hpe chye lu ai. Dai hkying ten hta da, masha ni gaw bungli galaw na matu, ndai gat gaw e, shanhte gaw sa nga ra ai da, ngai, dai ni ngai hpe kadai wa sa shap na, ngai hpe kadai wa sa saw na, ya na hku zawn, alum tama ze kwet nga na hku rai nga, dai gaw yawng sa tsap nga taw gaw she, bungli madu ni jau jau rawt na i, jau jau rawt ai shaloi gaw, bungli grau lu galaw ai ni i, grau atsam rawng ai ni, grau zoi nga ai ni hpe lu tam na rai nga. Dai majaw, bungli madu gaw, bungli galaw na masha hpe sa tam, jau jau rawt ai shaloi, jau jau mu ai masha ni wa lam ya, kau za she lu la na, nga palang tau tau ni hte na i, dai lu la na, shanhte hpe, bungli galaw na shaloi dai gaw e bawng jahkut ai i, kai, lap ni jaw na, dai ni, lani mi lap ni jaw na, nye sun gaw amu bungli galaw de mai ai, dai hku na, shaga la ai lam galaw ai, ngu hpe mu mada lu ai i. Ya ndai gaw e, anhte Chyum laika hta, kaji 3 gaw bai yu ai shaloi, bai ahkying 3 daram hta shi pru nna, gat hkan e kaman tsap nga ai masha kaga hpe mu hkrup yang, shi gaw, nanhte mung dai sun de sa wa masu, ginram ai hte maren, ngai nanhte hpe jaw na made ai, ngu na, sun madu gaw bai tsun na shaga la ai, nga i. Jahpawt jau jau rawt ai shaloi, nkau mi hpe sa woi la sai. Bai na hte, ahkying 3 daram ngu ai hpe, shaloi bai sa yu shaloi, dai gat kaw sha, dai hku bai tsap jawng taw ai hku bai mu na. Dai shaloi gaw, kai, nanhte ma sa wa myit, nye sun gaw bungli sa galaw rit nna bai shaga la ai nga. Ya ndai Yuda ni a nayi hkying yu hpe e, bai hka ja yu shaloi, myen hku nga ai grai loi ai e, tachyetdi, nachyetdi nga tsun ai e, myen Chyum laika gaw, tawchyetdi, lechyetdi nga dai hku tsun ai. Dai shaloi, ndai myen hku na tachyetdi ngu ai hkying ten gaw da, ya, dai ni anhte na hku nga yang gaw, jahpawt hkying 7 re ai da. Dai majaw, nachet ti nga jang gaw, 8000, tawngchet ti nga jang gaw, 9000. Ya ndai gaw, Chyum laika anhte ndai Jinghpaw gaw, ahkying 3 daram hta pru sa nna ngu tsun ai shaloi gaw, anhte na myit gaw, aw, shana de 3000 ni, bai pra ten ngu tsun myit na zawn zawn ga. Rai timung, ndai gaw tsun yu gaw, Israela myu hte Ju ni a ndai, ပထမနာရီ, ဒုတိယနာရီ, တတိယနာရီ, Karen kum je, sorry. Ya, Myen shama nga, di na ngai Myen ga gai shaka shaman di bani bi. Tsawmra chye shaka wa, manu wa wa, re tum ni de ni shakawng na yu ga. Tsun ga nga, ပထမနာရီ, ဒုတိယနာရီ de hku tsun ai da. Tsun ga nga ya, anhte Myen Chyum laika na zawn, တစ်ချက်တီး, နှစ်ချက်တီး, သုံးချက်တီး nga tsun ai. Ndai သုံးချက်တီး ngu ai gaw, ya anhte na hku nga 9000 gaw re. Dai majaw, jahpa jau jau, 7 ram, 6, 7 ram hta jau jau hta e, တစ်ချက်တီး chye ta, 7 ram gaw sa tam ai, sa woi la sai. Kana, anhte na ya na hku nga 9000 ram hta, သုံးချက်တီး chye ti, 9000 ram hta lam bai wa yu shaloi mung dai hku ya tsap taw hpe mu jang, gai sa wa madu sa wa madu, nye sung wa galaw rit bai shaga la ai da. Bai na, shaloi shanhte bai, kaji 5 gaw a, 6, ahkying 9 daram hta shi pru sa nna dai hte maren di ai da. 6 ngu shaloi gaw, shani 10,000 rai sai. Bai na she, ndai, 9000 ngu ai gaw, Ju ni a 9000 ngu ai gaw, ကိုးချက်တီး nga yang, dai ni anhte na hku nga, shana nga 3000 rai wa sai. Dai ten du hkra sa yu yang mung, dai gat kaw e, kadai mung n sa saw na naw, mau tsap dawng nga ai, bungli galaw na masha ni nga taw shaloi, ndai sung madu gaw sa wa di na, dai ni sung gaw sa galaw rit, ngu na sa shaga la ai, ngu hpe chye lu ai. Jahtum gaw, ndai kaji 6 gaw, ya ahkying 11 daram hta bai pru sa yang, tsap nga ai masha kaga hpe shi mu hkrup nna, nanhte hpa rai nme nang e shani tup kaman sha tsap nga myit ta, ngu nna shanhte hpe san mu ai, nga i. 11, shana maga de 5 rai sai. I, 11 ချက်တီး ngu na i, shana maga de 5 rai sai. Bungli gaw 6 kaw pat na, 5 nau sung a ten du hkra ting, bungli nga na naw tsap taw i, dai ni gaw, ni za n lu sam sai, dai na de wa yang gaw, madu jan ma ni gaw, dai ni nang madu tet she n kai sai ni hpa ngai, hpa baw ni wa jaw sha na, hpa baw wa mari wa na kun, dai zawn myit ru na, sa tsap taw ni nga na i. Dai shaloi, ndai sung madu gaw sa wa na, ga, nanhte ya du hpa na tsap jawng taw ma, hpaw, joi kaman hpa baw tsap taw mi, ya du ga dai hku sha nga taw i, dai hku sa tsun ai shaloi, ndai madu ni gaw, ndai bungli galaw masha ni gaw tsun ai, kadai mung da anhte hpe n saw ai, ngu mu ai da. Shi gaw, nanhte mung dai sun de sa wa su, ngu mu ai, nga i. Bungli galaw, ndai luk ma masha ni gaw, bungli galaw na ni gaw, i, re law, anhte hpe kadai mung n shaga ma, kadai mung n saw ma, ngu na tsun ai, madu gaw, kai, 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 nanhte mung nye su wa sa wa rit, ngu na bungli jaw ai, i. Bungli jaw yang shanhte gaw, nau sung aten ngu na i, bungli pat wa na mahka, shanhte gaw shang galaw ni rai ma ai. Ngu majaw dai ni, Karai Kasang anhte kashu kasha ni hpe shi a mungdan a matu, amu magam bungli galaw na ni hpe ra sharawng ai majaw, saw ai, shaga ai, lajin ai lam e, daw jau na matu ap nawng shangun ai lam ni hta, jau jau tam na sha tsam ai ni nga ai, i, na ndai, na yu zawn, ahkying 3 i, kaw sa tsam ai ni mu nga ai, shaga la ai ni mu nga ai, 11 lam kaw shaga la ai ni mu nga ai, i, aw, shana de bungli pat wa mahka, 5 lam kaw e sa shaga la na, shi a mungdan a matu amu bungli galaw shangun ai, sa tsam ai ni mu nga ai, nga ai, i. Dai majaw shi gaw, dai hpat kalang shaga la sai, i, saw da sai, rai sai, dai ni gaw, dai ni na matu rai sai, ngut sai, dai hku n re ai, i. Ndai bungli madu, sum madu gaw, dai hku, shana jan du wa hkra, i, jahtum aten ngu aten du hkra shi gaw, saw ai, shaga ai, tam nga ai, ngu hpe, ndai Chyum laika na anhte mu mada lu nga ai re ai. Dai ni, ndai gaw e, Karai Kasang a mungga hta anhte matut na bai myit mang let bai hkaja lu na lam hta, dai ni nang ngai anhte langai gaw, ndai lani mi ngu ai aten, ya ndai gaw sun bungli galaw na matu, sun madu gaw lani mi ngu ai aten hpe jaw ai. Dai hte maren anhte ndai asak hkrung lam hta aprat ni ngu de shingdaw dat lu ga i. Ndai lani mi ngu ai aten hta jahpa jau jau wa na i, nang hpe shaga ai, saw ai, lu sa ai, kau lu galaw kau dat ai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang a prat langai mi jaw da. Ndai prat nawk hkrung nga ahkying ten hta, prat langai lu nga ahkying ten hta, i, anhte hpe jau jau sa shaga na Karai Kasang a amu hta, Karai Kasang a mungdan a matu ap nawng shangun ai ten mung nga na re ai, galaw shangun ai ten mung nga na re ai. Nkau mi gaw, aw, shana maga de, 3 i, 4 i, 5 i, bungli pat wa mahka de she, Karai Kasang a mungdan a matu kagat shang na ap nawng ai ni, galaw ai ni mung nga na re ai, i. Oh, jahtum ten du wa yang she, myit malai lu na, i, shang lawm ai ap nawng ai ni mung nga na re ai. Rai timung, gara ahkying ten mi shang galaw yang shang galaw, Karai Kasang a mungdan a matu, i, jau jau ai na mi galaw yang galaw, oh, aprat gut gu wa ahkying ten mi shang galaw yang shang galaw, Karai Kasang ra sharawng ai myit matsat de galaw shaloi, Karai Kasang gaw, i, yawng hpe lap ni, lap ni, lap ni, i, jaw nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ya, ndai hku na, shang galaw ahkying ten hta, i, ya, shana n-ga du wa shaloi gaw, shabrai jaw sai le, i, shabrai jaw rai shaloi gaw, i, kaji 9 kaw na hti na re. Shaloi ahkying 11 e shang wa ai ni sa nna gumhpraw lap lap gu hkra lu la ma ai. Tsun mayu gaw, shawng shang ai ni ngu hta, hpang jahtum shang ai, hkying 11 hta shang ai, i, shana n-ga hkying 5 kaw shang ai ni hpe mahtang shawng jaw ai da. Dai ni hpe shawng jaw na lap lap jaw ai. Dai shaloi ndai hpang kaw tsap taw ai ni, nga taw ai ni gaw, i, gara hku myit loi i ngu shaloi, shawng shang ai ni du yang, shanhte grau nna lu na ga ai, nga nna myit ma timung, shanhte mung gumhpraw lap lap sha lu shajang ma ai, nga, dai gaw, mungga gaw mu lu ai. Ndai shawng kaw na shang taw ni yu taw sai li ye. Dai shanhte a hpang e bungli bat wa nam hkra shang taw ni hpe shawng, lap ni, lap ni, lap ni jaw shaloi, ndai jahpat kai jaw na sa galaw ni mu taw sai la, alaw, nye sha shang ai ni hpe lap lap jaw i, dai gaw anhte hta grai jau na galaw ni rang gaw, dai ni gaw law lu sa na re ngu na, lagu myit kau ai i, dai zawn myit gaw shanhte rawng nga ai da. Dai gaw myit kau na she, ga shan na le gaw sa, pyi n du shi na sit ku yin sai ta na, dai gaw, hpa ni yu wa na, KFC ni yu wa na, ma na shan gaw ni yu wa na i, ta na, ma ni hpa ni hpe dai ni she wa jaw sha na, dai ni gaw, jau jau na shang na, dai ni law lu na, hpa na nga, nye sha shang ai hpe lap ni jaw, anhte hta hpe kaw na le lu jaw, dai law lu sa na re, ngu na, shanhte dai hku she myit kau nga ma taw. Dai majaw, kaja na shanhte hpe le lu wa shaw, lap ni lap ni sha du jang, shawk byin sai ni, he, hpa na wa, nye, ya ni hpe lap ni jaw na, ya ni dai hpe kaw na manu na shagu shaja galaw ni hpe rau gaw, dai sha, maring sha bung hkra jaw ai i, dau shanhte pawt ngawn ai da, pawt ma ai da. Dau shanhte tsun ai i, 12 da, hpang jahtum shang ai ndai ni gaw, hkring mi sha chyang ma timung, dai ni tup lit gun hpai ai hte, anhte jan ja hkrup sha ai ni hte maren, nang shanhte hpe di mu ai, ngu nna nta madu hpe aput angun ngu mu ai, nga i. Bai n chye na sai pawt sai gaw, anhte daram dai hpe kaw na daram shakut da wa, anhte hte maren sara shi hpe jaw ai, ngu nna nta madu hpe, ngu tsun, sun madu hpe pawt ai da, anhte wa da jan ching nga na i, manu mana jan ching nga na shakut galaw sadat chye pri, hkring na ten de nu hkra ra manu mana shakut galaw, da bungli pat wa ga jan mung shang sai, kai pyaw i, ayik, dai wa ngu na i, za na sa jan ma shang pat sai, kai kasi pyaw ten da sha, sa galaw ni mung, lam ni bai lu jang, shanhte pawt na i, n chye na dai lam madu hpe tsun ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai gaw gara hku lu sharin na i, ngu hpe, dai ni nang ngai anhte a asak hkrung lam hta, manang wa lu la ai hpe i, manawn nna, n chye nat chye byin chye. Ya ndai ni hpe mung i, shawng shawng sa ni gai, dai hpe kaw na jau jau sa ni gaw, nanhte lam mi, lam mi, lam mi jaw dai, shanhte shawng wa mat yang gaw, mu na n re i, hpang de sa ni gade wa jaw ngu na, latsap n hkrau n rai na re, bai jahpat kaw na jau na galaw sa re majaw, gai ba sa re majaw, law nta de wa na, wa hkring la sa na ngu e myit hte wa mat na ma ai. Rai timung, hpa rai shanhte a shawng kaw wa mi hte hpang de sa ni hpe sa jaw na mu sai gaw, mu jang gaw hpa rai kun nga na pawt mi na, dai zawn e myit shanhte kaw rawng wa hpe mu mada lu ai. Dai ni nang ngai anhte asak hkrung lam hta gara hku bai shachyaw na lu myit la lu ai i ngu shaloi, manang wa lu ai hpe manang wa gaw i, i shi gaw hpa pyi n re wa i, dai ram gaw hkam la lu ai, shaman chyeju mung gara lu i, gara hku wa kun i, Karai Kasang mung shi na hpe rawng bai shaman ya, anhte shan ji woi ji wa nta ban gade pyi rai sai, Hkristan galaw na Karai Kasang a kamsham ap nawng daw jau, anhte rawng gaw, dai hku sha rai, Karai Kasang hpe pyi n tara hku bai mu wa i, anhte na ngai hpe jaw ai gaw ndai ram sha wa i, wora wa gaw dai hku hkam la lu ai, dai zawn re nga, myit ni rawng na wa shingdaw ai shaloi i, Madu gaw pawt ai i, ndai gaw e, Madu gaw grau tsun ai i ngu shaloi, gumhpraw lam ni jaw na ngu nna, nang ngai hte bawng hkut myit dai, n rai ni? Nang hte seng ai hpe la wa su, Hpang shang ai wa hpe nang hte maren jaw na ngai ra nngai. Nye a rai hpe ngai di mayu ai hte maren, n mai di a ni? Ngai mai ya nga nngai majaw, na a myi akrawn nga lit ni? Ngu nna htan wu ai, Madu ပေါ့ sai. ငါပိုက်ဆံလေး ငါသုံးချင်တယ်လို့ ငါပေးချင်တယ် ပေးမှာပေါ့။ ငါတဲ့သဘောမူစင်က ငါကြည့်လာက ကောင်းတွေ့တာဆုံးပါလား Madu gaw tsun ai. Lap mi jaw na matu bawng da, nang hpe အချိန်စားဝယ် တနာရီ 1000 1000 တနာရီ 100 100 တနာရီ lap mi lap mi jaw na matu bawng da n re. Kai, ndai sun gaw sa galaw su, lap mi jaw na. Dai hpe bawng jahkrut na, nang myit hkrum ai re majaw, nang sa galaw. Ya ndai hkying 5 wa shang wa ni, jahtum le shang wa ni hpe mung, shang galaw u, lap mi jaw na ngu na, shang galaw ni re ai. Dai majaw, ngai tara n galaw ye, mi kaw nna lap mi jaw na ngu tsun da ai hte maren, ya lap mi jaw ai. Dai hpe wa, nang hpa tsun na lam n nga ai i, nye a rai hpe, ngai jaw mayu gaw jaw na, ngai kam ai wa hpe jaw na, dai ngai mai kaja nga wa nang hpa wa myi akrawn ra ai, နင်ဘာ မကျေနပ်စရာရှိသလဲ i Myen hku nga, nang hpa n tsun ra, ngu ai lam hpe, ndai gaw mu mada lu ai. Dai majaw Madu Yesu gaw, ndai gaw ga shadawn ai, dai hte maren hpang hkrat ai ni shawng na mara ai, shawng nga ai ni mahtang hpang hkrat na mara ai, ngu ai, nga ai. Tsun mayu ga, ndai gaw kai shawng shawng na, hpang e gaw, နောက်ဆုံး gaw, hpa n re mat ai, dai hpe tsun mayu, anhte grai chye na ngu, dai hku tsun mayu n re ai, i. Karai Kasang hpe hkap la kamsham sai nga na, grai jau na hkap la kamsham sai nga tim, Karai Kasang ra ai baw myit jasat, Karai Kasang ra ai baw asak hkrung lam n nga ai shaloi gaw, Karai Kasang kaw na chyeju ni mung, i, shanhte gaw htingnu mat wa chye ai. Grau na gaw, ndai Israela amyu masha ni, i, Yuda amyu masha ni, Karai Kasang hpe shawng shawng chye ai ni re ai. Rai timung, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai n nga ai shaloi, shanhte gaw Madu Yesu Hkristu kaw na lu la na chyeju akyu ara hpe, aw, i, hpang hkrat na lu la mat ai. Shawng shawng ai ni gaw rai taw ting, shanhte hpang hkrat mat ai ngu hpe, dai gaw tsun dan da ai lam mung rai nga ai. Dai ni, anhte gaw ndai hpe gaw, nanhte shawng shawng ai ni rai sai, ngu ni ya, anhte hpang e galaw ni she grau shakut na, grau galaw na, anhte ya shawng shawng du na, grau na, shaman chyeju lu la hka, nya ngu na dai shingjawng na i, nanhte tsun ai dai mung gaw n rai nga ai. Karai Kasang a mungdan a matu dai ni ap nawng ai daw jau ai shaloi, nang ngai anhte langai hkrai hpe atsam jaw da hta, Karai Kasang hkawn hkrang shangun ai jai lang ai lam ahkying aten ma n bung ai ni, nkau gaw ai jau na, Karai Kasang jai lang ai, i, shatsam ai lam nga, nkau gaw hpe, aw, asak kaba wa hpang she, jai lang ai, i, amu magam bungli hpe shi sasana bungli hta shang lawm shangun ai lam ni nga ai. Dai gaw mahkra gaw Karai Kasang shi a plan hte re ai. Anhte masha na myit hku yang gaw, grau shawng galaw, grau galaw yang grau lu na, i, ndai gaw shabri shabrai she re ai. Karai Kasang na myi kaw na, shi anhte hpe jaw ya ai chyeju ni gaw, ngai gade galaw yang gade galu na ngu, dai lamat hte i, dai san nung san hta dai gaw e, n mat hta ai, ngu hpe ma, dai ni anhte myit dum na lam rai nga ai, i. Dai ni ya mungga hta e, Karai Kasang a sasana bungli hta dai ni anhte ap nawng ai daw jau ai ngu shaloi, i, ndai Roma daw kaba 4 kaji 4 hta, magam bungli shachyen ai wa chyawm gaw, chyeju hku hte shabrai lu la ai n rai, hkam ging ai majaw sha lu la wu ai, nga ye. Dai ni anhte Karai Kasang na chyeju lu la ngu, anhte grai atsam dat na, anhte grai dam di na, grai ap nawng di na, grai byin ai majaw, Karai Kasang dai chyeju ni hpe jaw ya n re ai, ye. Grau na gaw Karai Kasang kaw na, htani htana asak hpe anhte hpe hkam la lu shangun ai, ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai a majaw, chyeju hte sha, ndai chyeju hpe anhte hkam la lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni byin tai lu ai, bai Karai Kasang hpe kawa ngu na bai shaga lu ai lam ni gaw, ye, chyeju san san hte sha, anhte hkam la lu ai lam rai nga ai, anhte shakut na, anhte ram na, grai chyoi pra na, grai san seng na, lu la ai chyeju n re ai, ngu hpe mu mada lu nga ai. Bai na, manang wa hkam la lu na chyeju hpe, manang wa lu la ai chyeju hpe mung kabu ya ra ai, i. O, shawng shawng na mi galaw ya, hpang mi galaw ya, gara ten mi wa galaw yang galaw, shi hkam la lu ai chyeju, Karai Kasang shi hpe ging dan na, shi shaman ya ai lam hpe anhte mu nna, i, myit mu myit hkut hte kabu lawng ai lam anhte kaw nga ra ai, i. Ndai ga shakawp daw kaba 14 kaji 3 hta gaw, sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai, manawn masham myit chyawm gaw, n lut n ra shatsam kau ai lam rai nga ai, nga. Anhte Wunpawng myu sha ni mung grai chye manawn ai re ai, dai majaw, tang chyu kahti, ndai law hpung masha ni yin la ga shaka gaw pyi, sara kaba ni gaw bang da ya ai, i, manang wa lu la na akyu hpe tinang a akyu zawn, dai hku myit pa na ga ai, ngu na, shata shagu yin la shangun ai ngu gaw da, ya na prat na di ni, dai ting moi na ni gaw, dai ni gaw manawn sam ai gaw ye. Dai re ai majaw, dai hku nan n tsun na yang wa grai manawn hkrat hkrat ai jang she, dai galoi mung yin na na shadum taw na, kali dum taw na gaw, bang da ya re nga sara kaba ni tsun ai hpe na ga ai. Tsun yu ga dai ni, Karai Kasang langai langai hte langai hpe chyeju kumhpa jaw la n bung ai, shi tsam ai lam hta n bung ai, ngai gaw hpung up re, ngai gaw hpung hkra ma re majaw, ngai gaw grau law lu ai, shaman chyeju grau law lu na re. Karai Kasang ngai hpe grau jaw na re, n re, i ngai dinghkri sha ye wa, i namdum sha kashi wa, Karai Kasang a mungdan a matu i, dai ram sha galaw ngai gaw chyi sha lu na, dai hku mung n re ai. Karai Kasang ra sharawng ai myit masin de sang lawng ap nawng ai shaloi, mahkra hpe Karai Kasang gaw chyeju kumhpa yawng ren di na i, lam mi lam mi lam mi yawng jaw nga ai, ngu hpe, ndai gaw, anhte mungga gaw sharin la lu nga ai re ai. Bai na, nkau gaw myit na le i, jai dai hku rai yang gaw, grai jau na lu ning lap mi, oh, jahtum e sa galaw na lap mi nga, jahtum she galaw sa na ra, jahtum ba mu i, wudang ntsa damya wa na zawn, oh, nau sung htan de shaloi sha, Rai, Madu Yesu hpe hkap la kamsham na shi, Madu Yesu hte rau shi Hparasi su gaw lu ning ngai nga ai. Oh, nga ai hkying dan hta gaw, naw hkam ja, naw hkung nga ai hkying dan hta gaw, tang ai galaw i, n hkru ai ni mung galaw, pyaw pyaw shi ra u ra nga na, jahtum shaloi, nau sung shaloi sha, i, myit n sai, Yesu i ngai hpe hkap la rit, i ngai hpe naw mara dat ya rit, ngai nang hpe kamsham sai ngu hte wa, swi rai mat ai re majaw. Dai jahtum shaloi sha ni galaw na rai, ka kai ba gaw, i, kai jau na galaw ning lap i, nau sung shaloi she galaw ning lap i, jaw, jahtum hku ngai mung, oh, jahtum shaloi galaw na ni, dai hku myit ai ni nga na re ai. Rai timung, ya ndai Chyum laika gaw i, ahkying 5 i, 12:30 ngu ai gaw, nang ngai anhte a matu, ahkying mung mai byin ai, hpan ni mung mai byin ai, i, hpa din ni mung mai byin ai, gara aten anhte a matu, nau sung aten ngu anhte n chye da ai re majaw, i, Karai Kasang, ndai jahtum aten ngu ai, tsun ga nga, 12:30 nga ai gaw, pat masai. Dai sun kau ai bungli n mai galaw masai, chyinghka la kau sai, n mai shang masai. Ndai ahkying 11 ngu ai i, tsun ga nga, shana ga de hkying 5 ngu jahkra sha, Karai Kasang gaw, sun madu gaw hkan tam na, sawk na, shaga bang taw re ai. Dai shaloi tinang n lu shang dat ai, n lu galaw kau dat ai, Karai Kasang a mungdan a matu nang n lu galaw kau dat ai yang, hpa shabri shabrai n lu masai i. Oh, hkying 12 ngu na i, shana ga hkying 6 pat masai ngu ai hkying dan hta gaw, gade galaw mayu ai de, n lu galaw mat wa ai. Dai majaw, nang ngai anhte a asak hkrung lam hta, oh, jahtum nau sung ya galaw na re, galoi nau sung rai na ma n chye ai. Anhte a matu nau sung hkying 5 ngu gaw, gara aten rai na re anhte n chye ai. Karai Kasang sha chye re majaw, Karai Kasang anhte hpe ndai zawn na, aprat langai lani mi jaw da, aprat langai ngu jaw da shaloi, lu ai ahkying ten hta, naw asak hkrung nga ahkying ten hta, Karai Kasang a mungdan a matu, anhte ap nawng ra ai, daw jau ra ai, shakut shaja ra ai. Dai ap nawng daw jau ai shaloi, Karai Kasang anhte langai hkrai hpe chyeju jaw da ai. Ndai chyeju hta hkan na anhte gaw, myit mu myit hkut, Karai Kasang ra sharawng ai myit gasat hte, anhte ap nawng daw jau ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a matu chyeju kumhpa yawng tawn da ya nga ai re ai. 2 Korinhtu, daw kaba 6 kaji 2 hta, kaning rai nme law, ang wa ai aten e, ngai na a ga madat ya de ai, hkye hkrang la ai nhtoi e, ngai nang hpe karum de ai, nga nna shi tsun nga ai, yu mu, ya e pyi mai ang ai aten rai nga ai, yu mu, ya e pyi hkye hkrang la ai nhtoi rai nga ai, nga ndai gaw tsun da ai, Chyum laika gaw. Tsun mayu gaw, dai ni, ya pyi naw gaw, Madu Yesu anhte hpe woi la na ten rai mung rai wa chye ai. Dai re ai majaw, hpat ni she, hpat din ni she, aw, asak kaba hpang she, rau ai shaloi she, sinpyi ai shaloi she, Karai Kasang a mungdan a matu ap nawng na, shang lawm na, daw jau na ngu shaloi gaw, hpang hkrat mat wa chye ai. Jahtum hkying 5 aten, ndai sun pat mat wa chye ai. Dai shaloi anhte hpa shabri shabrai lu na, hpa lu galaw na ma n rai sai. Dai majaw, ndai ahkying aten n du shi shaloi, Karai Kasang a matu, anhte mungdan a matu, ap nawng nga ga, daw jau nga ga, ap nawng daw jau ai shaloi, Karai Kasang gaw chyeju anhte hpe jaw ya, n ging n dan timung anhte hpe shaging shadan nna shaman ya ai Karai Kasang re ai. Karai Kasang gaw n tara ai Karai Kasang n re ai. Shakawn Kungdawn 116 kaji 5 hta, Yehowa gaw n gaw n wai hte dinghpring nga ai, anhte a Karai Kasang matsan dum ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai Karai Kasang re ai, matsan dum ai Karai Kasang re ai majaw, nang ngai anhte langai hkrai hpe, oh, jahtum ahkying ten du hkra, tsawra let, myit mada let, la nga ai Karai Kasang, saw nga ai, tam la nga ai Karai Kasang re ai majaw, i, shi gaw e, shi chyeju ni hpe jaw mayu majaw re ai, ndai hpe hkam la lu na matu, ahkying naw nga ai shaloi, Karai Kasang a man na, Karai Kasang a sasana bungli, Karai Kasang a mungdan matu anhte ap nawng nga ga, daw jau nga ga, sit shang nga ga, nna, dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe, dai ram, jawm mu myit mang let, n-gun atsam lu la hku rai sai, Karai chyeju kaba sai, dai hpe Karai Kasang matu na shaman ya nga u ga.